Eras como una alborada, qué cercana y qué distante la fecha. Flor, tu semblante, cielo limpio en la mirada, como naciente granada, tu boca fresca reía, tu corazón repetía lo que dictaban tus ojos y estaba en tus labios rojos todo el perfume del día. En la cercana espinera, mirando nuestros amores, cantaban dos ruiseñores sonatas en primavera. Toda era flor la pradera, decían los manantiales, los más finos madrigales, el jardín de tus anhelos. Y andaban locos mis celos, acariciando puñales, luciendo el blanco mandil, con tu saya de estameña, ibas de casa a la ordeña y de la ordeña al redil. Yo, apoyado en el rabil, te iba mirando pasar y tus senos al andar eran como esas manzanas que sobresalen tempranas en lo mejor del pomar. Capullos de tu vergel, tus mejillas victoriosas, si las besaba, eran rosas tan rojas como el clavel. Tu boca, ardiente rondel, tu cuerpo, un rosal moreno, tus manos, como el pan bueno, siempre buscando mis manos y sacudiendo manzanos y retozando entre el heno. Después, las cosas que sabes, el aire del mar, la vela, dolor de la dulce abuela que ve que se van las aves, tus ojos, que hoy están graves porque me marcho mañana, una tristeza aldeana que nubla todo el poblado, un barco que espera anclado y un dolor más en La Habana. Hay que ser fuerte. El acento del viento grita en mi oído y que no escucho el gemido ya de tu voz en el viento. Un dolor, un pensamiento que agarrota las pasiones. Otro rumbo, otras canciones y tu recuerdo lejano que se me va de la mano, que ha de domar los ciclones. También tú, como violeta que se pierde en el sendero, olvidaste el romancero y el corazón del poeta. El tiempo con su piqueta acabó el abismo profundo. Tú tras de otro amor fecundo fuiste y hallaste un calvario, y yo aquí voy solitario por el desierto del mundo. Y pensar que me alejé para hacer como un impío la existencia del judío errante de Eugenio Sue. Andar y andar, ¿para qué? Marchar sin gloria y sin tino, aquí santo, allá asesino, bien y mal, todo en derroche, y aparecer una noche difunto sobre el camino. Pero siempre tú serás sobre el dolor la esperanza, una voz que dice
avanza, sé valiente y vencerás. Y ay de aquella voz que atrás me grite desde el pantano, quedarás sola en el llano mientras yo sigo adelante, con el dolor de otro hablante que lleva un mundo en la mano, que siempre ha de ser mi vida mar que jamás se refrena, que va y viene hacia la arena, pero siempre agua batida, como estrella florecida en la noche de mis duelos, mal que no pide consuelos, pero no olvida el tesoro, rayará tu nombre de oro el pizarrón de mis cielos. Pero siempre mis canciones, aún con la luz de esa estrella, serán siempre la centella que fustiga a los ciclones. Yo iré apartando escorpiones, yo iré derribando muros, yo venceré a los perjuros, yo pondré luz en mi senda, yo levantaré mi tienda sobre los campos futuros.